la Société des écrivains normands, dont beaucoup sont dispersés ici dans la salle, et beaucoup absents parce qu'ils habitent trop loin. Nous organisons donc cette journée qui a commencé par un salon du livre avec pour le centenaire de la Société des écrivains normands. Beaucoup sont venus, on fait le déplacement. Pour l'occasion, on a ce spectacle et on a aussi présenté donc cet ouvrage écrit également par de nombreux sociétaires, même deux ou quatre, j'imagine, sur le thème de la famille. Alors ici, le thème sera les 4 saisons. Nous attendons, voilà, voici, bravo Maud qui organise tout, transporte les chaises, les pianos, etc. Donc je vais vous souhaiter un bon spectacle. On peut commencer, Maud, ou c'est... Oh, si vous voulez bien, 2 minutes encore, le temps qu'on finisse d'arriver les chaises et puis c'est fini. Les programmes, j'en ai, mais je les retrouve pas. Donc, ce sont les 4 saisons, je vais le lire un petit peu le programme. Vous en avez besoin. Au chant, on a Stéphanie qui se cache, là. Mais vous allez l'entendre. Elisabeth au piano. Les musiciens, ce sont les musiciens eux, ils sont pas là parce qu'ils sont plus de ce monde. Hector Berlioz. Gabriel Fauré. Excusez. Ernest Chausson. Au piano, il y aura des préludes de Lucie. Pour le printemps, l'été, l'automne, l'hiver. Il faut savoir comment s'organisent les saisons. Il y aura en prélude des textes d'un poème qui s'appelle Chorégraphie temporelle de Marc Hébert. Donc chaque série de poèmes sera introduite par ces extraits de cette chorégraphie temporelle. Ensuite, voilà, donc pour la musique, je vous ai présenté. Pour les poèmes, donc printemps, été, automne, hiver. Ouais. Il n'y aura pas d'introduction de chaque poème, enfin vous reconnaîtrez la thématique facilement. Qu'est-ce que je dois dire? Alors, il y a des gens qui sont venus ici et qui nous ont dit « Alors, on va réciter nos poèmes ». Eh bien, non. Nous avons pour cela donc la troupe Mimesis de Riebeck, bien connue dans la région pour interpréter des pièces, notamment de Gérard Cotto, ici présent. Je crois que c'était tout ce que j'avais à dire. On va laisser place au spectacle. Un petit peu attendre, mais je ne sais pas. On cherche des chaises. Venez prendre des chaises, ceux qui sont debout. Donc, je rends le programme. Il y a encore de place pour s'asseoir si vous Oui, donc notre ouvrage. Voilà, c'est ça. C'est charmant, messieurs. Même si vous rentrez dans la pièce afin que c'est vous. Ouais, on va divorcer à sa table. Ah non, échec. Non, mais de toute façon, on va bouger la table. Mais là, on peut reculer. Il y a de la place. Ah oui, Il n'y a pas
mais là, il y a la place. Excusez-moi, j'aurais pas. Voulez-vous mettre? Bien, regardez, je... Et je vais chercher. Ah, vous savez que je serais heureuse, la chanteuse. Restez place, là, pour les gens de s'asseoir. C'est la fête France. Nous avons commencé par le printemps. C'est la danse des saisons, une valse à 4 temps, un quatrain de floraison, une symphonie des chants. Au premier soleil après l'hiver, mon cœur quitte sa cage de verre, s'enivre gourmand, douceur de l'air, bienfait des arômes de la mer. La nature s'exhibe des couleurs, le ciel bleuit sous les nuages blancs. C'est le printemps et ses senteurs qui colonisent les jeunes sarments. Le printemps, à travers tout ce qui nous séquestre, s'annonce déjà sourd, exact, primordial.
Et voici qu'un émoi doucement bestial emporte nos désirs vers sa fête terrestre. L'impérieux instinct repousse le fardeau du songe et du labeur des villes en tumulte. Vers les bois, vers les champs, vers les prés gorgés d'eau, il s'élance, affamé d'éclosions incultes. Ah, puisque les saisons s'apprêtent à sortir de ce bourgeon crevé plein de feuilles des fêtes, nous prendre par la main, en riant et bondir, parmi les arbres gris dont verdissent les fêtes. Ah, vivre! Quelle voix appelle à l'horizon? L'air tiédi, le ciel clair et le soleil qui joue, tout cet ivre printemps emporte nos raisons. Et toute la jeunesse est montée à nos joues. Et nous avons posé nos paumes sur nos yeux, et nous avons senti, quand nous, Adam et Ève, se dressaient pour reprendre ensemble l'ancien rêve, d'être nus, d'être purs, d'être seuls, d'être heureux. L'ombre s'est évanouie au terme d'une nuit où la cape de l'hiver avait tout recouvert. Après ce long sommeil, 1000 bruits se réveillent, comme une armée debout qui chante le redout. Dans la lueur du jour, en guise de bonjour au premier promeneur, s'offre un bosquet de fleurs, d'un arôme suave, des amandiers d'Algarve, roses blanches de nobles épines, se découvrent l'aubépine. ciel bleu sans nuages, disperse avec amour ses rayons d'or volage. Ô doux soleil de mai, tu répands sur la terre un trésor bien-aimé, ta chaleur printanière. Viens te blottir au creux de mon âme, mon ange. L'astre d'or s'élève à l'horizon, illumine prés et vallons. Le temps est suspendu, ô multiples splendeurs. Quand sombre le soleil, apparaissent les êtres, ceux qui peuplent la nuit, l'appel irrésistible. Ceux qui luisent, ondoient, chantent, grognent, volettent, secouent l'arbre de vie par-delà le visible. Suis-moi sous le feuillage à travers mes reflets. Sautons de songe en songe vers cet autre monde,
entend la nuit gémir et nous ensorceler, bruisser, battre, scander les averses fécondes. C'est l'eau dormante, puis moussue du fond des âges qui nous contemple, noire et tapie sous la brume. Des tritons entament une danse sauvage et lascive, valsant dans des rayons de lune. Gardons le silence, berçons-nous de mystère. La nuit ulule encore quelques secrets sans mots. Oh, pouvons-nous rester et suspendre dans l'air nos rêves enfermés dans chaque goutte d'eau? Je m'enivre, enchantée, éprise des vapeurs de ce parfum d'humus onirique exhalé. Une fée embrasse mon front et ma torpeur, et mon esprit se noie dans les charmes de nuit. Regardez revivre ces arbres jadis dénudés par le passage ravageur d'une ère ayant duré, de l'aube automnale jusqu'au tardif crépuscule hivernal, sans ne jamais faillir dans l'antre de plainte. Mais voyant leurs feuilles à terre doublement peintes, comment ces végétaux trouvèrent-ils la force de patienter au sein de bois et de bosquets pour le moins gelés? Ils se fortifièrent par l'idée de retrouver en été la compagnie de parterres hautement ornés. Et maintenant, voici l'été.
ses rayons rougeoyants. C'est l'été, assommant de chaleur, qui jaunit les épis de blé ambulant. Soleil croqué, copeaux de lumière, que nos lèvres accueillent, bouche grande ouverte. Aux cristaux innombrables, pour un poumon plus grand, le cheval ailé terrasse le dragon d'hiver. L'atmosphère était lourde et les nuages bas. Quelques bœufs indolents rêvaient sous le grand chêne. La lointaine forêt retenait son haleine. Les volets étaient clos, le temps marquait le pas. Dans ce silence mou, la nature explosa, comme pour expulser un malaise, une peine. Le vent prit son élan, monta, souffla, s'enfla, traversa le village et balaya la plaine.
bien. Sentir le soleil chaud sur sa peau, au ras de soie, c'est comme se coucher quand on est fatigué entre deux draps de soie. Coucou, ton pantalon, ton pull, tu les balances. Va courir dans les eaux de la mer de ruisseau. Éclabousse ton corps aux embruns des vacances, et rit et chante et danse et récolte à gogo. Coucou, le chèvrefeuille et les parfums d'œillet. Coucou, le seringa, le tilleul, l'églantine. Devant qui tout poète aime à s'agenouiller, le soir venu, pour mieux enivrer sa narine. Coucou, les arcs-en-ciel et la blondeur des blés. Que le coquelicot incendiaire illumine. Et que la brise mène aux à peine troublés, quand parmi les épis, un frisson s'achemine. Coucou, les papillons tombant soudain des nues et ce vol incertain selon lequel ils errent. Qui les porte pourtant, dans leur danse ingénue, droit sur une anthémis, un îlot d'astère. Coucou, le melon frais ou la chair des cerises qui explose à la bouche en refermant les dents. Ceux dans des saveurs si indécemment exquises que le ciel ni l'enfer n'en offrent le pendant. Et cri-cri le grillon, et coucou la cigale, sans cesse submergée de milliards de chansons. Juillet résonne autant d'un marché de Provençal que d'un jardin normand assiégé de bourdons. Coucou, les estivants dans la rumeur des plages. Quel que soit leur âge, ils semblent tous des bambins. Jouant, rêvant, nageant, pêchant sur le rivage, où la mer à jamais renouvelle son bain. Oh,
table d'été traînent toujours des fruits pour faire joli. Marie dessine à pleine coupe des poires et des pêches, des fraises dans ce coupe. Autour des tables de l'été, des joues dorées, des rires guillerets. Le soleil illumine le cristal des coupes, d'abricots, de brugnons, de pêche aux douces croupes. J'invite le soleil à mes tables d'été, pour la lumière et la gaieté. Marie mange des fruits à jus perdu, avec un tel plaisir qu'on le croit défendu. Différents à chaque instant, ils avancent lentement du soleil nous privant. Ils le dissimulent par moments et le masquent en passant. Ils s'étirent ou s'amoncellent, parfois recouvrent le ciel, formant un paravent, cachant le bleu, poussé par le vent. Ils sont blancs, gris et changeants, ont des formes, c'est étonnant. Le vent chaud de l'été traverse le village, emportant avec lui, vers d'autres paysages, le rire des enfants, les chants, les babillages. Le vent devient frisson sous un ciel sans nuages, il froisse l'eau du lac, caresse le feuillage, où viendra s'endormir, ivre de ses voyages, le merle au vol furtif, au singulier ramage. Un brouillard humide et pénétrant enlace ce matin la vallée. Un voile vaporeux, transparent, garde son secret sous la rosée. La forêt exalte des senteurs, filtrées par le souffle de l'aurore, dispersant une gerbe de fleurs en cet automne qui vient d'éclore. La glycine frissonne au jardin, un dernier papillon batifole. Les feuilles volent sur le chemin et vont se blottir sous le saule. Au village, la cloche d'airain égrène son cristal dans la brume. Dans son couvent, le bénédictin découvre l'été qui se consume. Automne.
forêt rousse crie sa fureur. Le grand cerf s'épuise en bramant. C'est l'automne aux ternes fadeurs qui embrume l'horizon fuyant. arable, sols labourés et fumés, l'eau potable meurt. À l'orée du bois, culture vierges en friche, paysans d'antan. L'annonce est faite en mon jardin. L'annonce est faite, mais j'ai l'esprit chagrin. Les feuilles tourbillonnent et font part de l'automne. Dans une danse qui frissonne, elles ont enseveli tout mon jardin. Ici, les clôtures penchent, rouvertes par les vents, paumes qui se tendent, géantes, accueillant l'ondée. Branches cassées, fracas, fouillis, où s'échevèle une écume de fleurs au pétale souillé. Plus de cris, plus d'appels. La pluie a retourné le terrier comme un soc et laissé le levreau, ventre blanc, cou tendu, victime ou sacrifice. Les oiseaux ont gardé la peur au bout des plumes, moins affolés qu'hier, mais aussi palpitants. Les ajoncs restent gros des mois intermittents, et le ciel ne sait plus où sont passés l'éclair et le vent confondu. C'est un matin tout neuf qui plonge dans les temps, un remous étonné,
d'être troublé autant.